Position, on retrouve et c'est un grand plaisir de le retrouver ici pour la première fois à Manicourt. Sur le moment, j'ai eu peur qu'il tape avec la tête le mur de pneumatique. Je ne sais pas si c'est... ça va, il enlève son casque de lui-même. Donc ça a l'air d'aller, mais on va quand même le transférer au centre médical du circuit pour avoir une confirmation de son état de santé. Par contre, là, on voit que la fourche est vraiment rentrée. D'ailleurs, le pneu